ተጀምሯል ይሄን ያዘለኝ ያለው እስከማስተካከል ምናልባት ራለኝ አንተ ቅዳለኝ ይሄን ሴታፕ እስከማርጌት ኦሬዲ ላይቭ ነው ያለው ኦኬ ላይቭ ያለው መቀጠል ነው ካሜራውን ያስተካክል ኦኬ ኦኬ የመሃል ወዳጆች ያው ሰልፉ አጠገብ ደርሰናል እንግዲህ ያው ምንም ዝናብ ቢሆንም ኢትዮጵያኖች ያው በዚህ መልኩ ዝናብ ብርድ ምን ሳይሉ ያው ተሰልፈዋል እንዳለ ሀሳባቸውን ለመግለጽ ታያቸዋል አይደል ኢትዮጵያን ኤርትራ ያውላችሁ ታያቸዋል አይደል ወይቷል ከተጀመረ ያለ ነው አረባ ያው በዚህ መልኩ እየተካሄደ ነው እንግዲህ ሰልፉ የመሃል ወዳጆች ታላቅ ጉዳይ ለትልቅ ኢትዮጵያዊነት ስለመጣችሁ እናመሰግናለን። አሁን በኢትዮጵያ በአባይ ግድብ ዙሪያ የተዘጋጀው መልእክት አነባለሁ። ወገኖች ይህን ይመስል ነበረ። ትንሽ አይታችኋል። ሰው ዝናብም ቢሆን አልፈራም። ሰላም ሰላም እናስተላልፋለን። እግዚአብሔር ይመስገን ለአባይ ነው አይደለ? ዝናብም አያግድም ለአባይ ሲል ከላይ ይመስላል አይደል? ከዓለም አቀፍ ኢትዮጵያ ዲያስፖራ ተግባር ምክር ቤት የተሰጠ መግለጫ ከኢትዮጵያ ዲያስፖራ ተግባር ምክር ቤት በፕሬዝዳንት ትራምፕ ግብፅን በመደገፍ በታላቁ የኢትዮጵያ ህዳሴ ግድብ ላይ ቦምብ እንዲፈነዳ ብለው የተናገሩትን እናወግዛለን። ዶናልድ ትራምፕ ለሱዳን እና ለእስራኤል ጠቅላይ ሚኒስትሮች ግብፅ ግድብን በቦምብ እንድትደበድብ በማለት ያቀረቡት ጥሪ ኃላፊነት የጎደለው ከዚህ በፊት ታይቶ የማይታወቅ ጦርነት ቀስቃሽና አጸያፊ ነው። ይህ አጸያፊ ንግግር ያለምንም ቅድመ ሁኔታ በዋይት ሃውስ መስተባበል ይገባል። ኢትዮጵያውያን፣ አሜሪካውያን፣ በዓለም ዙሪያ ያሉ ኢትዮጵያውያንና ኢትዮጵያ ወዳጅ የሆኑ ሁሉ የሚስተር ትራምፕ መግለጫ የአሜሪካንን ፖሊሲና በአሜሪካ እሴቶችን ይወክላል ብለን አናምንም። በ1964 በአሜሪካ መልሶ ማቋቋሚያ ቢሮ የተጸነሰው ግድብ ወደ አባይ የሚመጣው የውሃ መጠን የማይቀንስ የሃይድሮ ኤሌክትሪክ ፕሮጀክት ነው የሚል እሳቤ ነው። ሙሉ በሙሉ በኢትዮጵያዊ የተደገፈው ግድብ መብራትና ኃይል ለሌላቸው 65 ሚሊዮን ኢትዮጵያውያን የኤሌክትሪክ ኃይል ለማቅረብ የተዘጋጀ ነው። 86 በመቶ የሚሆነው የአባይ ወንዝ የሚፈልቀው ከኢትዮጵያ መሆኑን በመገንዘብ ኢትዮጵያ ግብፅና ሱዳንን ተሻጋሪ የውሃ ስምምነቶችን የናይል ተፋሰስ ኢኖቬሽን ሁለገብ ማዕቀፍ ስምምነትና ግብፅ ሱዳንና ኢትዮጵያ የተፈራረመችበትን መርህ መሰረት በማድረግ በሁሉም የናይል ተፋሰስ ሀገሮች ሁሉ አቀፍ የውሃ መጋራት ስምምነት አቅርቧል። ስለሆነም የአፍሪካ ህብረት ጉዳዩን በሰላም ለመፍታት የተቻለውን ሁሉ እያደረገ ሚስተር ትራምፕ ግብፅን ግድቡ ላይ ቦምብ መጣል አለባት ብለው በድፍረት መናገራቸው አሳዛኝና ኃላፊነት የጎደለው ተግባር ነው። ይህ አሳዛኝ መግለጫ ከ17 ዓመታት በላይ የዘለቀውን የአሜሪካንና የኢትዮጵያን ግንኙነት ያናጋል። በሁለት ሀገራት መካከል ያለውን የጸረ ሽብርተኝነት ጥምረትን ይቀንሰዋል። በአሁኑ የአሜሪካ አስተዳደር ገለልተኝነትና ፍትሃዊነት መሆኑ ላይ የኢትዮጵያ
ህዝብ መተማመን እንዳያጣ ያደርገዋል። ሚስተር ትራምፕ በኢትዮጵያ ላይ ደፍረው ለመጫን የሞከሩት ስምምነት መጥቀሳቸው አሳሳች ነው። የታቀደው ስምምነት እንደ ሉዓላዊና ገለልተኛ የጥቁር አፍሪካ ሀገር በ1959 የግብፅ ቅኝ ግዛት የናይል ውሃ ስምምነት ላይ በመመስረት ለግብፅ 55.5 ቢሊዮን ኪዩቢክ ሜትር ውሃ እና ለሱዳን 18.5 ቢሊዮን ኪዩቢክ ውሃ በመስጠት እንዲቆጣጠሩ ያስገድዳል። ለኢትዮጵያ ምንም እንዳይሰጣት ይደነግጋል። በተቀሩት የአፍሪካ ሀገራትም እንዲሁ ባዶአቸውን ያስቀራቸዋል። ሚስተር ትራምፕ ሆን ብለው የኢትዮጵያን ለማደናገር ሙከራ አድርጓል። ግብፅ በኢትዮጵያና በቀሪዎቹ ጥቁር አፍሪካ የተፋሰስ ሀገሮች ላይ በከፍተኛ ደረጃ ቁጥጥር በማድረግ የጂኦፖለቲካዊ አቅሟን መጠቀሟን ቀጥላለች። ግብፅ እንደ ዓለም ባንክ ያሉ ገንዘብ ድጋፍ ሰጪ ተቋማት በኢትዮጵያ ውስጥ ለግድቦች ገንዘብ እንዳይሰጡ ጫና አሳድራለች። በተጨማሪም ግብፅ መላውን የአፍሪካ ቀንድ የአሸባሪነትና ጂሃዳዊነት ስጋት እንዲያስፋፉ በማድረግ በኢትዮጵያ ላይ የውክልና ጦርነት ማድረጓን ቀጥላለች። የሱዳን ጠቅላይ ሚኒስትር እንደተናገሩት ይህንን ችግር ለመፍታት ለማድረግ የአፍሪካ ህብረትና የወቅቱ ሊቀመንበር በደቡብ አፍሪካ ፕሬዝዳንት ገንቢ ሚና እየተጫወቱ መሆናቸውን የአሜሪካ ህዝብ ማወቅ አለበት። ሁሉንም ተጠቃሚ የሚያደርግ መፍትሄ ማግኘት ይቻላል። ግብፅ፣ ኢትዮጵያና ሱዳን 90 በመቶዎቹ ጉዳዮች ፈተዋል። ሚስተር ትራምፕ ውድቅ ያደረጉት ይህንን ወሳኝ ነጥብ ነው። ሚስተር ትራምፕ ጥቁር አፍሪካ አሁንም በቅኝ ግዛት ተጽዕኖ ክልል እንደሆነች አድርጎ ማሰባቸውን ማወቃችን ያሳዝናል። እኔ ያልኩት ካልሆነ ብለው መውራጨት በዲፕሎማሲ ውሰድ ለጥፋት የሚዳርግ እንደሆነ ማን በነገራቸው። እኛ በአሜሪካ ህዝብ ፍትሃዊነት ላይ ትልቅ እምነት አለን። ስለሆነም ኢትዮጵያን አሜሪካውያንና አሜሪካውያን ወዳጆቻችን በጎሳ በፓርቲና በእምነት ሳይለያዩ ወደ ዋይት ሃውስ ኢሜሎችን እንዲልኩና የስልክ ጥሪ እንድታደርጉ እናሳስባለን። ፕሬዝዳንት ትራምፕን ግድቡን በቦምብ ፍንዳታ ያደረጉት ሞቅ ያለ ንግግራቸው እንዲያፈርሱ እንጠይቃለን። ይህ ንግግር በአፍሪካ ወደ አውዳሚ ጦርነት ሊያመራ የሚችል ለመሆኑን ሊወገዝ ይገባል። ኢትዮጵያ ዲያስፖራ ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኑር። እናመሰግናለን። የእሱ ሚዲያ ነው ይሄ። በጣም መከታተለው ነው። ሀቀኛ ልጅ ነው። ቁርጠኛ ልጅ ነው። የሚናገር ሀቅ ነው። እሱ አይነት እንደዚህ አክቲቪስቶች ያብዛልን እና በጣም ሁሉንም መከታተለውና ይሶ አሜን ምን ነው ፕሊዝ ሌሎች ግራ ቬሪ ስቲል ታንክ ዩ እንደምን አደራችሁ። ደብዳቤውን ላውጣው። ኢትዮጵያኖች በጣም እናመሰግናለን። ዝናብ ሳትሉ እዚህ የወጣችሁ ኢትዮጵያኖች ከስራ ከቤተሰብ ጥላችሁ ነውና ለሀገራችሁ ያላችሁን ተቆርቋሪነት ያሳያችሁበት ስለሆነ በራሳችሁ ልትኮሩ ይገባችኋል። እናመሰግናለን። ደብዳቤ ያለ አሁን ወንድም ያነበበው አማርኛ የእንግሊዝኛውን ሙሉውን ቨርዥን አልሄድበትም ጊዜ ላለመሻማት እንድትረዱ ፈልጋለሁ እና so I'm just going to read just a little piece out of the English version context, so you probably don't get just the whole thing. We'll just just to highlight a few things. So we're writing this letter to bring your attention to the recent phone conversation that the President Trump had with Sudan's Prime Minister while Israel's Prime Minister was on the call, where the President suggested bombing the Grand Ethiopian Renaissance Dam, or simply put, the language is nothing but inciting war between two countries. We do not expect this kind of language from the leader of the free world. The full context አሁን የምናስገባው ደብዳቤ ላይ ይኖራል። ወደዛ እንድትሄዱ እየጠራሁኝ በጣም ከይቅርታ ጋር ሁሉንም ማንበብ ስለማንችል ነው። አዘጋጆቹም እያጣደፉኝ ስለሆነ ነው። በጣም እናመሰግናለን ኢትዮጵያውያኖች። እሺ አሁን እንግዳችን የመጣውን እንግዳችንን እንጋብዘዋለን። የዲሲ ካውንስል ሜምበር ለመመረጥ የሚሮጥ ሰው ነው። So please help me introduce Marcus Goodwin. He is currently running for DC Council member. He is here to encourage us. Please let's give him a stage and a round of applause. Thank you, Mr. Marcus, for coming at this time. Thank you for coming.
We're all here because this is the biggest election of our lifetime. And now we see what bad leadership does, and we know what good leadership can do. Like the president, my mom came here from Africa. My mom's from Senegal. I'm very connected to the continent, going back every year. And I've been through North, through West, and through East Africa. I know that the Ethiopian people have contributed a lot to DC and to the United States, socially, culturally, economically. We owe Ethiopia a great debt of gratitude. But now we need to focus on getting leadership that's going to show respect and that's going to ensure that every single person who is here in America, if they're Ethiopian American, Senegalese American, has respect and has the opportunities they need to succeed, to live their biggest dream, for their children to live their biggest dream, to not be discriminated against, and not to use American dollars to oppress our people. So everyone here, I want you to know one thing. Your vote is your voice. Everyone, if you're in DC, in Maryland, in Virginia, make sure that you're registered, because between now and Tuesday, you have to make your voice count, make your vote count, and let America know that the Ethiopian community will not sit down when someone like him stands up to oppose us. So I hope everyone here gets registered, comes out, tells your family to come out. We even do same-day registration in DC, and make sure you know that your vote is your voice. Thank you all. Keep protesting. That is our first American right that all of us should exercise. Thank you. Foremost, I'd like to thank Marcus Goodwin for coming here and our support of our issue. If we're not on the table, we'll be on the menu. That's what's happening at the White House. We can't afford to be on the menu. We have to vote our people from the local all the way to the US Congress. That's when we get respect. We work hard for this country. We pay taxes. We have to be respected like any other citizen. We've taken away from our home. We're building America great. Mr. President, you gotta know that. If you don't know that fact, you don't deserve to be the president of the United States of America. You lack intelligence. Okay, I'm here to read a statement issued by my two senators and congressmen from the great state of Maryland on our behalf, because we voted for them. They speak our truth. But first, let me quickly tell you, this is offensive on three levels. First, water and light is a basic human right. Ethiopians deserve that. Nobody can stand, nobody can say no. It's our God-given right. Okay, this is a day of technology. People are fighting for the digital. They're waiting. Where people are fighting for access to the internet. Our people don't have water. Nobody can. That is a basic human right. First and foremost. Second of all, Ethiopia has the right, it is Ethiopian sovereign right to provide
provide water and power, utilizing her God-given resources. Anybody who stands against that is standing against the Ethiopian sovereignty. This has to be known. Last and foremost, because I'm an American, I'm going to speak loud. This is again is contrary to the core principles of the United States of American foreign policy. The foreign policy of the United States has the ideal of promoting democracy here and abroad, democracy in commerce, democracy in peace and development. This offensive remark goes against the core principles of the American foreign policy. Foreign policy. We are Ethiopians. We're going to challenge the White House and Congress to stand as for idols and leave Ethiopia alone. With that, I'll read my remarks, but I'd like to thank the organizers of this event, the community organizers, civil leaders. Thank you. I know you've worked hard. With that, I'll read the remark. Thank you. በመሃል ሜዳ This is the most important statement. All right, a statement from the U.S. Senator Ben Cardin, who is a senior member of the Foreign Relations Committee. This is what I demanded, and this is what he wrote. Okay. All right, on President Trump's unacceptable and responsible comments on Egypt and Ethiopia, we must urgently return to the foreign centered policy, diplomacy, and the rule of law before our standing as a global leader is injured beyond salvation. Washington, D.C., U.S. Senator Cardin, senator member of the senior committee of the Foreign Relations, today released the following statement in response to President Donald Trump's remark. I am shocked by the President Trump's comments on Friday suggesting that Egypt should bomb Ethiopia in response to negotiation over the Grand Ethiopian Renaissance Dam. It is completely unacceptable for the U.S. President to endorse this sort of belligerent and destabilizing action. The United States must urgently return to the foreign policy centered on peace and diplomacy and the rule of law. This is from Senator Ben Cardin. The next one is from the U.S. Senator Chris Van Hollen. On behalf of my community, I have demanded he issues such a strong statement. Here it goes. Statement by Senator Chris Van Hollen. Ethiopian community was shared at the gate out to vote community forum organized by Ethiopian Center for Peace and Progress. I strongly condemn President Trump's provocative, outrageous and reckless statement regarding Egypt and Ethiopian Renaissance Dam. It underscores the urgency of defeating Trump on election day. He is a maniac to the global stability and rule of law. We need Joe Biden to the White House to provide a steady-handed foreign policy. The last but not least is from my dear Congressman Jamie Raskin. He says, along with many of my colleagues, I oppose the freeze on the U.S. foreign assistance to the Ethiopian imposed by President Donald Trump administration. Halting aid to Ethiopia threatens fragile regional negotiations regarding the Grand Ethiopian and needless hurts Ethiopians struggling to combat deadly virus amidst this political crisis. Ethiopia is an important partner to the United States. I repeat, Ethiopia is an important partner to the United States. I remain committed to strengthen the ties between the U.S. Ethiopian government and the people, ties based on respect for human rights, progress towards democratic reform, and the aspiration of the Ethiopian people for peace and development. Yes! No one can stand against the Ethiopian sovereign right. Not when we are alive. Not when we pay tax. Not where we work hard. Donald Trump. This is not a Donald Trump real estate deal. Get your hands off the knife. Trump has to go out! Trump has to go! እሺ አንዴ የመጨረሻ ወንድማችን አቤል ይናገርና ከዛ በኋላ ጉዟችንን እንጀምራለን። በጣም ይቅርታ በዚህ ዝናብ ብዙ ስላቆምናችሁ። Praise to the Lord.
that He allowed us today. He granted us the opportunity to come together here to defend and speak on behalf of our people and our country. This is a great opportunity for us Ethiopians to come and stand in solidarity. I want to thank the Lord for granting us this opportunity to come all Ethiopians together to stand in solidarity with our country Ethiopia and our people. The main reason we come here together is to strongly condemn the statements given by the President of the United States against the sovereignty of Ethiopia. This is totally unacceptable. It is not something that we expect from the leader of a great nation like the United States to come and declare war against Ethiopia as an agency war, prompting the Egyptians to go and declare war against our country. It is totally unacceptable. It is provocative and it is totally against the principles of the United States. There are 5 major reasons I want to mention why we are here standing condemning this statement. First, this very statement by the President is against the founding principles of this country. The United States is known for promoting peace, liberty, and equality among the world, and this very statement is against that principle. The United States, during the Wilson presidency, they have promoted peaceful coexistence among countries, and that has been the guiding principle for the last 8 years. Coming against that principle and declaring war against Ethiopia on behalf of Egypt is totally against the principles that the United States signed on different international organizations like the United Nations. We also know that the United Nations had very amicable relationship with Ethiopia for the last 115 years. What has been said by the President is totally shaking the foundation of this relationship between these 2 countries. Sir, there is a very important reason why this statement go against what we know about what the United States declares about the transbound water utilization. When it was an issue using the Rio Grande water in the Colorado River with Mexico, the United States injected the Harmon principle, which states that the United States has its own total and absolute right for sovereignly using that water. If that is working, if the Harmon principle is working for the United States, why is it not working for Ethiopia? Ethiopia has its absolute sovereign right to use its natural water flowing from its mountains. If the United States is simply asking the Ethiopia not to use this water, it is subscribing to the colonial agreement signed by Egypt, Sudan, and Ethiopia back in 1929 and 1959. The thing is, Ethiopia has never been subscribed to any colonial idea. It has defeated all colonial forces coming to its land. And we don't have to go far to ask for testimony. The Egyptians know in the wars of Gundet and Gura that Ethiopians have defended themselves. They have never tried to colonize anybody, but when someone comes to colonize us, they know that Adwa is a testament to that. Ethiopia has been a beacon of hope and freedom for all people in the world. All black people, including African Americans, know this. Marcus Garvey can testify to that. He mentioned Ethiopia when he was galvanizing the black people to go back to Africa. Even Mao Zedong is Ethiopia's tenacity for freedom to promote that for his country. Ethiopia is known across the world for fighting for its freedom. And the fourth and the most important principle that anyone has to know about Ethiopians is they don't touch anybody's right, but they are not willing to go 1 inch of their land, or they are not willing to sit silent and just listen to a crap statement. That is undeserved, unacceptable, and that is totally unbecoming of a sitting president of this country. We are against that. We're here condemning that statement. We stand for our people, we stand for our country. Ethiopia will live forever, and we will build our dam, and it is going to be ours. Our people will live in prosperity here and on, and we're there to stand with our people, with our country. Thank you very much. Thank you for coming. ወገኖቼ በጣም እናመሰግናለን። እንኳን የኢትዮጵያ ሕዝብ እንኳን ዝናብና የጭስ ቦምብም አግደው አባቶቻችን
ቦምብ እየፈረደባቸው ነው ሀገራቸውን ዲፌንድ ያደረጉ። እኛ ዝናብ አያግደንም። የኢትዮጵያ ዲያስፖራ ተግባር ምክር ቤት ከ12 ድርጅቶች ጋር አንድ ላይ ሆኖ ይህን ሰልፍ አዘጋጅቷል። የናይል አድቮካሲ ኔትወርክ፣ የሚድዌስት ሚኒሶታ ገርድ ግሩፕ፣ አፍሪካን ናይል፣ የናይል ክለብ፣ የዶክተር አክሎግ ቢራራ የወተር ሪሶርስስ ካውንስል ብዙ ድርጅቶች መደመር በተግባር እነኚህ ደግሞ ከጀርባ ያሉት አገር ወዳድ ኢትዮጵያውያን የድሮ ዲሲ ግብረ ኃይል የነበረው አንድ ጊዜ ሁላችሁም በማጨብጨብ አመስግኑልን። አሁን ከዚህ ቀጥሎ ወደ ስቴት ዲፓርትመንት ወቅ አድርገን እንሄዳለን። ደብዳቤያችንን እዛ እንሰጣለን። ወገኖቼ እግዚአብሔር አክብራችሁ ኢትዮጵያን እንደወደዳችሁ እናንተም ላይ እግዚአብሔር ከፍተኛ ምስጋናና ክብር ይስጣችሁ። እኔ መናገር ችሎታ የለኝም። ሁላችንም እናመሰግናለን። ወደ ስቴት ዲፓርትመንት ነው ወቅ አድርገን የምንሄደው። በመኪና የምትሄዱ ወደዛ መሄድ ትችላላችሁ። ተባረኩ። ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኖራለች። አንደኛው ከፊት ይሻላል፣ አንደኛው ከኋላ ይሻላል። አንዴ ልለፍ አንዴ ልለፍ አንዴ ልለፍ ይቀር
እንግዲህ መሀል ወዳጆች ዝናብ ሳይበግረን ኢትዮጵያውያኖች ስለ ኢትዮጵያ ድምጻችን ከፍ አድርገን እያሰማን ነው። አሁን ወደ ስቴት ዲፓርትመንት ወክ እያደረግን እየሄድን ነው። ያው ኢትዮጵያኖች እንግዲህ እንደምታዩት ነው። አማን ነው። አብያችን መሀል ላይ ነው። ፌስቡክ እያስተላለፍኩ ነው። እኔ ዩቲዩብ ላይ ናንተ ፌስቡክ ያውዛ ኢትዮጵያኖች እናመሰግናለን። ቴንኪው መሀል ሜዳ፣ ቴንኪው ገበያና አብያችን ያው እንግዲህ አዘጋጆቹ አንዱ እሱ ነው። የመሀል ወዳጆች እያያችሁት ነው። ወደ ቀኝ ነው የምንሄደው። ያው እንግዲህ ይህን ይመስላል የህዝቡ ብዛት። ምንም ዝናብ ቢሆንም የመሀል ቤተሰቦች ስለ ኢትዮጵያ እንኳን ዝናብ ቦምብ የማይበግረው ህዝብ ነው ኢትዮጵያ። ታያቸዋል። ዝናብ ቢሆንም ያው ኢትዮጵያውያኖች ስለ ኢትዮጵያ አያንቀላፉም፣ አይተኙም፣ አይደክሙም።
አማን ነው። እንዴት ነው? ሰላም ነው? አለን አለን አለን። Stay on this side of the street. We going. Just wait a minute. Okay. Just wait. I'm glad I wasn't down here. We good to go. All right. Mehal ሜዳ ያው እንግዲህ በተቻለ መጠን ሶሻል ዲስታንስንም እየጠበቅን ግን አንዳንዴም ደግሞ ያው ሰብሰብ ማለታችን አይቀርም። Yeah. Selam selam.
ዲስታንሳችን ጠብቀን ነው። We don't accept colonial era. ዋናው ቻናል እየቀዳ ነው። ይሄ የሚተላለፍ አይመስለኝም። ዝም ብሎ መቅዳት ነው። ከገበያ ነው ወስጃለሁ። ዋናው እዚህ ያለ ነው። ሄሎ የት አላችሁ? የት ናችሁ? ይሄ ባለ ባንዲራ ሄሎ አያችሁ ያን ባንዲራ እየተናገረ ነው ማለት ነው። ወዳጃችን ሄሎ የት ናችሁ? ኧረ ላይክ ያንሳል ለዚህ ሰው ለዚህ ህዝብ ለዚህ ላይክ ያንሳል በጣም ዝናብ ያልበገረው ሰሎሜ ቀናሽ አይደለ? መውጣት ነው በጣም የሚገርም ሰልፍ ነው። ሰልፍ ነው። ኢትዮጵያውያን ኤርትራውያን ከየት ሆናችሁ ነው? ላይክ እና ሼርማ ያስፈልጋል። 600 ሰው እንኳን ላይክ አላደረገ። ከ1600 ሰው በላይ ነው ያያል። ይሄ ማደግ አለበት፣ መጨመር አለበት። ማር ቤተሰብ What's up?
ሰላም ባንዲራ ሄሎ ወስደናል የኤርትራን ባንዲራ ጤና ሄሎ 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 thank you so much በጣም ሄሎ መሃል ቤተሰብ ማለት እናምራለን። የታለ ላይክ ዝናብ አላቆመም፣ እኛም አላቆመም። ሄይ ልደት እንዴት ነው ዝግጅቱ? እንዴት ነው ዝናብ ከአዘጋጆቿ አንዷ ነች። ቴንክ ዩ ሶ ማች አምሮባችኋል ደግሞ ዲሲዎች። ቴንክ ዩ ሶ ማች ያዝ እንግዲህ ለብሰናል አለን ለማለት ነው። ወደ ህዝቡ ልመልሳችሁ። ላይክ ያድርጉ። ሄይ ሰለሞን ዶክተር ሰለሞን ዝናቡ በጣም አስቸጋሪ ቢሆንም ግን ሰው አለ፣ ወደፊት አለ ላዙራችሁ። ከኛ ፊት ያሉት ደግሞ ሰላም ከፊት ያሉት እነዚህ ናቸው። በጣም እጅግ ሰላማዊ ነው፣ ልዩነት የለም። ሰው ሁሉ ተቋቁሞ ነው ያደረገ ያለው ሰልፉን። እንደምታዩት ለኮቪድ ሁሉም ጥንቃቄ አድርጓል። ነገር ግን አሁን ባለንበት መኪና ውስጥ አርቲስት ዶክተር ማሪቱ አለች። በዚህ ዝናብ በዚህ ብርድ አልቀረችም። ባለፈውም አይተናል። በጣም የሚገርም ነው። ኢትዮጵያዊነት አለ፣ ኤርትራዊነት አለ። እናንተ ከየት ሆናችሁ እንደምታዩ ምንም እንደምትሰማችሁ መግለጽ ትችላላችሁ። አሁን ከዋይት ሃውስ ወደ ስቴት ዲፓርትመንት ነው እየሄድን ያለ ነው። እዛ ነው ደብዳቤ የሚገባው። አንዳንድ መፈክሮች የሚደረጉት እዛ ናቸው። ኢትዮጵያዊነት እንደዚህ ነው። በጣም ልዩ ነው። ሄሎ ሰላም ምን ማስክ እያደረግን ቆጣ ሄዮ መሀል ቤተሰብ ትዛላች። እንዴት ነሽ? ዝናቡ አልበገረሽም? ዝናቡ ምንም መልእክት አለሽ? መሀል ቤተሰብ እያየሽ ነው። ቲሸርቱ ነው ቲሸርት ድልድዩን እንገነባለን። ሰላም
Hey, hey. እንደምታዩት ሰው በብርድም በዝናብም ስሜቱን ከመግለጽ ወደ ላይ አይልም። ሄሎ ሰላም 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 ጨብጨብ ሰላም መሃል ሜዳ እያያችሁ ነው። ወደም ብዙ ሰው እያያችሁ ነው። ሲያምሩ እንደምታዩት በደማ ኃይለኛ ዝናብ ነው እየዘነበ ያለው። ነገር ግን ሰው መከላከል በምችለው ልክ የተከላከለ ዝናቡንም ጃንጥላውንም ይዞ አንደኛው መንገድ ይዘን ነው እየሄድን ያለነው። በጣም ደስ ይላል። ብዙ በእንግሊዝኛም የተዘጋጀው ተናጋሪዎች አሉ። አሁን መንገድ ላይ ስላለን ነው። ወደ ቦታው ጋር ስንደርስ በእንግሊዝኛም በአማርኛ የሚቀር ይመስለኝ። አሁን ወደ ኋላ ልመልስ። ሄሎ ሰላም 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 ጤና ይስጥልን። ግድቡ የኔ ነው፣ ግድቡ የኔ ነው። ዘር፣ ሃይማኖት፣ ብሔር፣ ቋንቋ ሳይለየን ለሀገራችን ነው የወጣነው። ከልብ ከልብ እናመሰግናለን። ዝናቡ አያግደንም። እናመሰግናለን። ሄይ አቦነሽ እንዴት ነሽ? ሰላም ነሽ ወይ? አለን አለን። እንዴት ነሽ እህታችን? ሰላም ነው። ለመሃል የቀረጻ አገልግሎት እየሰጠች ነው። በጣም የምንወዳት እህታችን ናት። ባንዲራ የምትፈልጉ ሌላ ነገር የምትፈልጉ የለም ባቢይ ነው። ባለፈውም ለባንዲራ ሸልመሽን ነበር። ዛሬም ባንዲራ አግኝተናል። ትልቅ ስጦታ ነው። እናመሰግናለን በጣም። ኦኬ አሁን እፈታለሁ። የእውነት ነው። ሰላም ሰላም፣ እግዚአብሔር ይመስገን። ሁሉ ሰላም ነው። ወደዚህ መምጣቴ ነው። በቃ ምን ቀር አስሬ ከምትመላለስ ነው ይሄን በየሳምንቱ ከምመጣ Feel like you're being watched? Hackers can see what you send over Wi-Fi or steal what's on your device. Hey, hey! What happened? ስሜታችንን እየጎዳችሁ ነው።
ፊት መተናል። አሁን ከፊት መተናል የደረሰን ይመስላል። ይሄኛው ባነር በጣም ነው የተመቸኝ እኔ። ዋሽንግተን ፖስት ጋዜጦች ናቸው። አልሰማሁም። ስለ ትራምፕ የሰጠች ለምርጫ ካምፔን ከተናገረ በኋላ ዋው ሬዲዮስ ላይ ነው የሰማሁት። ዋው ይሄ እንደምትለው ኒውስ ላይ 10 ሚሊዮን ገንዘብ ከግብጽ ትራምፕ እንዳገኘ እየተነገረ ነው። ይሄን ንግግር ካደረገ ወዲህ ከምታዩት ባነር እንግዲህ ግብጽ በጣም ነው የምናመሰግነው እውነት። እየተቃረብን ነው። መሲ በጣም እናመሰግናለን። የት ሆናችሁ ነው የምታዩት እናንተሳ? መቼም እዚህ ቅርብ ሆናችሁ ዛሬ ያልተሰለፋችሁ ሰዎች እንደሚቆጫችሁ እናውቃለን። አየሩ የማይመችም ቢሆን ግን የመጣንበት ዓላማ ትልቅ ስለሆነ ዋጋ መክፈል የግድ ይላል። ዛሬ በዚህ ሰልፍ የተገኙት በእውነት ትልቅ ምስጋና አክብሮት ይገባቸዋል። ኢትዮጵያውያን፣ ኤርትራውያን A growing chorus of Wall Street insiders. What's up the DJ, man? What's going on? ግድቡ የኔ ነው። ሰላም
What happened? አጉል ሰዓት ላይ በጣም ባለጌ ነገር በጣም ነው I think personal. መኪናው ላይ ሆነን ይሄ ነው የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር መስሪያ ቤት። ይሄኛው ነው አሁን የምታዩት የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር መስሪያ ቤት ነው። እስቲ ዙሩን ልቀንስና መንገድ ዘግተናል። እኔ ልሁን አይደለ? ሰላም ነው ወይ? እንዴት ነው ዛሬ? እግዚአብሔር ይመስገን። መልእክት አለ ታዘጋጅ። አንበሳ every day every time you fight for Ethiopia. We always with you guys. You working hard for this country. I appreciate the Saleh. Thank you so much. Mehal is the famous media to organize Ethiopians. He is the one. This is the Saleh. Day and the night. Mehal Meda. እናመሰግናለን። በየጊዜው በኢትዮጵያ ጉዳይ ላይ ወደ ኋላ ሳትል ስንት ማይል እየተጓዝክ እየተራመድክ በአይሮፕላን እየመጣ ዲሲ ከኛ ጋር ጆይን በማድረግ ሁልጊዜ ካንተ ጋር ነው። ያንተ ቪዥን የኛ ቪዥን የኢትዮጵያ ቪዥን ይሳካል። ይሳካል። ኢትዮጵያ በልጽጋ እናያለን። የአባይ ጉዳይ ያልቃል። እናመሰግናለን በጣም የዛሬ ሰልፍ አዘጋጆች ናቸው። ከልብ እናመሰግናለን። ለመሃል ቤተሰብ የሰጡት ኮምፕሊመንት በጣም ትልቅ ነው። በቃ ቴንክ ዩ ሶ ማች በጣም እናመሰግናለን በእውነት ላደረግሽልን ነገር። አብይ እንዴት ነህ? ቴንክ ዩ ሶ ማች አብይ ነው ይሁን በጣም ታይርለስሊ የሚሰራ ኢትዮጵያዊ ነው። ካፕቴን አብይ ይባላል። ከአዘጋጆቹ አንዱ ነው። መሃል ቤተሰብ አመስግኑልኝ። በጣም እናመሰግናለን ስለምታደርገው ሁሉ። እሺ በጣም እናመሰግናለን። እህታችን በጣም ትልቅ ድጋፍ አድርጋለች ለመሃል። እኔ እንግዲህ እዚሁ መኪና ውስጥ እቆያለሁ። ገበያ ነው እንግዲህ በሌላ ስልክ በሌላ በፌስቡክ እያስተላለፈ ነው። በሶስት ቦታ ነው እየተላለፈ ያለው። ገበያ ነው ባለቤቱም በፌስቡክ አካውንት እያስተላለፉ ነው። እኔ ደግሞ ክስ ወስጄ በዩቱብ ቻናል ላይ እያስተላለፍን ያለ ነው። እህታችን እየቀዳች ነበር ደግሞ በሌላ እናመሰግናለን በጣም ቴንክ ዩ ሶ ማች። ገበያነህ እና አብይ ተገናኝተዋል። ብዙ የመሃል ቤተሰብ አለ እዚህ መኪና ውስጥ ስላለው ብዙዎችን ማግኘት አልቻልኩም። በጣም ደስ የሚል ቫይብ ነው ያለው። ደርሰናል። ወደ ውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ጽሕፈት ቤት ወደ ውጭ ጉዳይ ቢሮ ደርሰናል። ዋናው የተፈለገው እዚህ ነው መልእክት የሚተላለፈው። ቤተሰብ ሄሎ ይሄኛውን ላቅ መሰለኝ እናንተ ሳይሆን ሌላ የሚቀዳ ወደዳለሁ። ዝናቡ እንደፈራ ነው አይደለም። አይ ቲንክ ገበያ ነው በጣም ይዞራል። ሄሎ ገበያ እንዴት ነህ? እንዴት ነበር ከነዚህ ነው? ሄሎ ምናከብ በጣም እናመሰግናለን። ኢትዮጵያውያኖች የመሃል ሜዳ ቤተሰቦች በሙሉ በርቱልን። ለኢትዮጵያ የቆማችሁ ወገኖቻችን ናችሁ። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። የኢትዮጵያ ልጆች ወጥተዋል። ዝናብ የጭስ ቦምብ አባቶቻችንን አልበገረም። አባቶቻችን በእግራቸው ሄደው ነው አድዋ ላይ ያሸነፉት። እኛ ዘነበ አልዘነበ አንድነታችንን እናሳያለን። ኢትዮጵያ ትኖራለች። ኢትዮጵያ ትቀጥላለች። ቴንኪው ደሱ፣ ቴንኪው መሃል ሜዳ፣ ቴንኪው የኢትዮጵያ ዲያስፖራ ተግባር ምክር ቤት ይህን ቆንጆ ዝግጅት ስላዘጋጃችሁ። ኢትዮጵያ ልጆች ይቆማሉ ለኢትዮጵያኖች። ቴንኪው ደሱ፣ ቴንኪው እጅግ እናመሰግናለን ካፕቴን አብይ።
ከጀርባ ማሪቱ አለች እየሄደች ነው። እናመሰግናለን ማሪቱ ፀሐይ፣ ከልብ እናመሰግናለን። የሁሉ ጊዜ ስለምትገኙ ክብር ኩራት ነው የሚሰማን። ቴንክ ዩ ሶ ማች ዶክተር ማሪቱ። አቤት ችግር ተፈጠረ እንዴ? ችግር ተፈጠረ እንዴ? ኦልሬዲ መፈክር ማሰማት ተጀምረዋል በኢትዮጵያውያን ቻርጅ የለም እንደምታዩት ነው። በጣም ደስ የሚል ሰልፍ ነው። የስ ኦ ሰላም ሰላም Oh, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. We condemn. ትራምፕ ላይ እንግዲህ ተጀምሯል። We condemn. You reckless and aggressive threats on Ethiopia. For Ethiopia. On Ethiopia. ይህን ፕሮግራም ላይክ ሼር ማድረግ እንዳትረሱ። በጣም ወይ ዛሬ መከራችን ዛሬ እቃችን በዛ አይደለ? ባትሪ አለቀ። አልጠቀምበትም። ተቀጥቷል የተወሰነ በጋራ ድምጻችንን አሰምተን ከዛ በኋላ ባትሪም ያለቀ ነው። እራሱ ባትሪ ያለቀ ነው። አየ ነጠልኩብኝ። እንካ ደሷ እንዴት ነው? ቆይ ስትጀምር ይቅርታ መሃል ቤተሰብ ትራምፕ ድምጻችንን አሰማ። ትራምፕ We condemn. You reckless and aggressive threats on Ethiopia. እባካችሁ እዚህ ጋር መኪና ደርባችሁ አቆማችሁ ቶሎ ያደረጉባችሁ ነው። ሰዎች መውጣት አለባችሁ። መኪናችሁ ሙቭ አድርጉ። ደርባችሁ ብሎክ ያደረጋችሁ ሰዎች መኪና ቶ ከመደረጉ በፊት አውጡ። Blow it up. እኔ ጃንጥራው አልፈልግም። እሺ ድምጻችንን አሰማ። ትራምፕ በስፔሻል ምን ማለት ነው? ያላችሁ African lives matter. Stop beating war drums. No more war. Mongering on the night. President Trump, hand off from Ethiopia. President Trump, hands off. ሳይመን የመሃል ቤተሰብ እየሰሙ ነው። መልዕክት አለ ከሐዋሳ አለን። እግዚአብሔር ይመስገን። ዝናቡም አልበገራችሁም፣ መጥታችኋል። በጣም ደስ ይላል። እናመሰግናለን። ሀገራችን ቴንክ ዩ ሶ ማች። እውነት ነው። ማንም መጣ ማንም በሀገር እውነት ነው። ደግሞ ይሞክረን። ትራምፕ ላይ ከፍተኛ ተቃውሞ እየተሰማ ነው። ኢትዮጵያውያን ኤርትራውያን ተቃውሟቸውን እያሰሙ ነው። ይህ ደግሞ ከጀርባ ያለውን ሁኔታ እያሳየኋቸው ነው። የመሃል ቤተሰብ ፕሮግራም ላይ ሼር በማድረግ 1000 እንኳን አልሞላም ሰው በዚህ ዝናብ በዚህ አየር ላይ ወጥቶ ነው ይሄን እያስተላለፈ ያለው። ሩቅ ነው። We condemn you reckless and aggressive threats on Ethiopia. Blow it up. የኢትዮጵያ አባት ናቸው። Is not remark expected from leader who is supposed to promote peace around the world.
the world. Peace around the world. Trump. Trump. African lives matter. African lives matter. Trump. Trump. African lives matter. African lives matter. Stop beating. Stop eating. War drum. War drum. War drum. Against Ethiopia. Ethiopia. Against Ethiopia. Ethiopia. No more. No more. War wandering. War wandering. On the Nile. On the Nile. God is my dam. God is my dam. God is my dam. God is my dam. ዳም የሁላችሁ ገርድ የሁላችሁ ነው አይደል? ግድቡ የኔ ነው። የኔ ነው። ግድቡ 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 የኔ ነው። God is my dam. God is my dam. Ethiopia deserves justice. Justice. President Trump, stop pressuring. Stop pressuring Ethiopia. Ethiopia to give up on its right. On its right. እናመሰግናለን። እስቲ አንዴ ወደዚህ ሰብሰብ። ዶናልድ ትራምፕ እጅህን ከኢትዮጵያ ላይ አንሳ። በአንተ ግፊት ሪሶርሳችንን መጠቀም አናቆምም። ግድቡ የኛ ነው። ግድቡ የኛ ነው። ኢትዮጵያ ለማንም እጇን ሰጥታ አታውቅም። ኢትዮጵያ በልጆቿ ተከብራ ትኖራለች። ኢትዮጵያ በልጆቿ ተከብራ ትኖራለች። የትራምፕ ማስፈራራት ጉዟችንን ለደቂቃ አያቆመውም። ግድቡ አሁን ራሱን ይጠብቃል። መልእክት ካለ ማስተላለፍ ትችላለህ። ግድቡን መታ በራሷና በሱዳን ላይ ጥፋትን አባይን በጋራ የመጠቀም መብታችን የተከበረ ነው። አባይ የኛ ነው። አባቶች ዝናብ ሳይበግራቸው ኢትዮጵያን የአሜሪካንን እንዲሁም የኤርትራን ይዘው የተገኙ አሉ። እናመሰግናለን። እኛ ኢትዮጵያውያን እጃችንን ተጠምዝዘን ጥቅማችንን አሳልፈን አንሰጥም። ኢትዮጵያ ዲሲን ተቆጣጥሯል። መሀል ሜዳ መኪናችን ተቆጣጥረናል። በጣም እናመሰግናለን። ግሩም ሰልፍ ነው ያዘጋጃል። ጋዝ እውነት ነው። ምንም ማለት አይደለም። ዛሬ ደፍረው መጥተው የቆሙላት ኢትዮጵያ አንድ ኢትዮጵያዊ እዚህ ዝናብ የቆመ አንድ እውነት ነው። እናመሰግናለን። በኢትዮጵያ ላይ በደህንነቷ ላይ የተቃጡ ጥቃቶች የሃይማኖት አባቶች እዚህ ያሉ ይመስለኛል። ሲሳቱ አላየንም። በጣም የሚገርም ሰልፍ ነው ያለው። እጅግ ጨዋነት ታየበት። ዝናብ ሳያግድ ተራሮች ላይ ጠላቶቻችን እንደ ቂጥ ሲከመሩ እንጂ ሲሳካላቸው አልሰማንም።
የአባቶቻችን ልጆች ነን። ዛሬም በሀገራችን ደህንነት ላይ የሚቃጡ ጥቃቶችን አንታገስም። እኛ የማንንም ጥቅም እንደማንነካ ሁሉ የእኛም ጥቅም ሊከበር ይገባዋል። ኢትዮጵያ በዘመኗ ሁሉም ጠላቶቿን ለአዘጋጆቹ ልንገርህ ዴቭ የመለሰች እንጂ መፈክሩ በእንግሊዝኛ ቢሆን የሚል ሀሳብ እየመጣ ነው። እጅ ሰጥታ አታውቅም። We are Ethiopians. We are Ethiopians. We are Ethiopians. We have the right. We have the right to use our own resources. Abai, Nile is flowing. Is not from Egypt. It is flowing from Ethiopia. From Ethiopia. It's my dam. It's my dam. It's my dam. It's my dam. ኢትዮጵያውያን የምንታወቀው ውስጣዊ ልዩነቶቻችንን አስወግደን በሀገራችን ጉዳይ አንድ ስንሆን ነው። አሁንም አንድ ነን። We Ethiopians. ኦኬ የሚገባቸውን ደብዳቤ ተቀብሏል። ገብተው ያንብቡት። ኦኬ ደብዳቤው ተሰጥቷቸዋል። የመጣንበትን ጉዳይ አሳክተናል። እንግዳችን Mr. Melvin Foot is here. Melvin Foot is the president and CEO of Congress constituency for Africa. ልጁ አይሰማም ወይ ወዝነው ወገኖቻችን ስለመጣችሁ በጣም እናመሰግናለን። እነኚህ ድርጅቶች ናቸው ከዚህ በታች ስማቸው የምገልጻቸው ናቸው ይህን ሰልፍ ያዘጋጁት። በተለይ አንዳንድ ኢትዮጵያኖች ከሎስ አንጀለስ፣ ከአትላንታ፣ ከቴነሲ ትራቭል አድርጋችሁ የመጣችሁትን በሙሉ ከፍተኛ ምስጋና አለን። እነኚህ ድርጅቶች የኢትዮጵያን ድርጅቶች ናቸው። አብረን መቆም ያለብን፣ አብረን ለኢትዮጵያ መታገል ያለብን፣ አብረን ለኢትዮጵያ መሞት ያለብን ድርጅቶች ናቸው። እነኚህን አስታውሷቸው። Thank you. መሀል ሜዳ እናመሰግናለን። ኤኒዌይ የኢትዮጵያ ዲያስፖራ ተግባር ምክር ቤት ካውንስል ፎር ኢትዮጵያን ዲያስፖራ አክሽን ኢትዮጵያን ዲያስፖራ አድቮኬሲ ኔትወርክ the Midwest Minnesota Bird Group ኢትዮጵያን ሴንተር ፎር ፒስ ኤንድ ፕሮግረስ ያ ትልቅ ድርጅት ነው። ለሰላማችን የሚሰራ ስለሆነ በደንብ ከዛ ድርጅት ጋር አብረን መስራት አለብን። ኢትዮጵያን ወተር አድቮኬሲ ካውንስል ኦሞ ኢትዮጵያ ዩኒቲ ጀስቲስ ሴንተር ኢን አክሽን ፓወር አቤት ኢትዮጵያ ሻል ኮንቲኒዩ ፓወር እንዴት ነው? ሁሌም እንደተገኘ ነው። የኢትዮጵያ አባት እንዴት ነው? ዝናቡ አልበገደ አንድ አደረገን። ለማንኛውም ኢትዮጵያ ሻል ኮንቲኒዩ ኢትስ ኮንሰልቲንግ ዊካን የሚባለው ደግሞ ትልቅ ድርጅት ነው። በዓለም ላይ ሁላ አባሎች ያሉት በተለይ ኢትዮጵያ ዲያስፖራ ተግባር ምክር ቤት በአሁኑ ሰዓት 42 ድርጅቶችን አሰባስቦ በኢትዮጵያዊነቱ ላይ ቆሟል። በግርድ እንቆማለን፣ ኢትዮጵያ እንረዳለን። የኢትዮጵያ ሕዝብ ሲበደል ደግሞ አቤት እንላለን፣ እንላለን። ኢትዮጵያኖች በአንድ ላይ እንቆማለን። ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኖር። እናመሰግናቸዋለን ወንድሞቼ። ሌላው የእሁዱን ስብሰባ ቅድም ማስታወቂያ አንብበናል። እሁድ ዕለት
ከ10 ሰዓት እስከ 12 ሰዓት 5000 ኢትዮጵያውያን የሚሳተፉበት ጉባኤ አለ። እዛ ላይ ትሳተፋላችሁ። አድራሻ በዙም ነው። አድራሻው ይላክላችኋል። ከ10 እስከ 12 ሰዓት። አሁን እህታችን ልደት ታስታውቃለች። እንግዶች አሉ ንግግር የሚያደርጉ በእንግሊዝኛ። ሚስተር ሜልቪን ፉት ይባላል። በአፍሪካን ጉዳዮች ፖሊሲ ሜከር አድቫይዘር ኮንሰልታንት ነው። ብዙ አገር አፍሪካ ውስጥ የሰራ ሰው ነው። ኢትዮጵያና ኤርትራ ውስጥ ፒስ ኮርፕ ቫለንቲርም ነበረ። ወደ 25 ዓመት ነው አፍሪካ ውስጥ የሰራው። እዚህ ዲሲ ውስጥ ኤኒ ፖሊሲ ሜኪንግ እና ቢዝነስ ሜኪንግ ኢን አፍሪካ ፋሲሊቴት የሚያደርግ ሰው ነው። በጣም ትልቅ ሰው ነው። ከነ ጄሲ ጃክሰን ጋር ከነ ኬረን ባስ ከነ ኮንግሬሽናል ብላክ ካከስ ጋር ሁሉ የሚሰራ ነው። የኢትዮጵያን ሕዝብና ሁሉንም አፍሪካኖች በጣም በብዙ መንገድ የሚረዳ የሚከበር ሰው ነው። እዚህ ቦታ ስለተገኘልን በጣም እናመሰግነዋለን። I want to finally say I would like to introduce Melvin Foot to the stage, who's been championing for Africa for the last 25 years and has been a Peace Corps volunteer in Ethiopia and Eritrea. He is a great friend to Africa. He has been making a lot of moves, making many policies happen for Africa and for American U.S. policy. He is a huge figure, someone that we should always respect, and he has a great resource for us. Here is Mr. Melvin Foot. Nice to meet you. How do you? Did I know? Okay. It's a real pleasure for me. Melissa asked me to come over to talk to the Ethiopians. So I'm very happy to be here today. I know it was raining. I said it's going to rain. She said no problem. But I'm here to support your effort. I follow Ethiopia very carefully. I follow the Horn of Africa very carefully. I follow all of Africa very carefully. So I think I have nothing but great things to say about Ethiopia. It was the first country I've been to in Africa. And so I always have a special place in my heart for the Ethiopians. Thank you so much. My message to you is we're getting ready to vote next week. I'm happy that the Ethiopian community is going to vote. I'm not telling you who to vote for. I'm a non-profit guy. Quite honestly, no matter whoever is in power, we still have to fight. If you think Joe Biden is going to solve all of the problems, no. The policy toward Africa is because we are all fighting for Africa. So we have to fight today. We have to fight next week, and we got to fight next year, and we got to continue to fight for Africa. Nobody's going to save Africa but us. My other message is Ethiopians love to be with Ethiopians. They like to eat injera. They like to drink tella with Ethiopians. But you got to reach out to African Americans. Most of the members of the Congressional Black Caucus are African Americans. They love Ethiopia, but they love Jamaica, they love South Africa, and they like Black Americans here. So my advice to you is to sit down, don't agonize. Don't agonize, organize. Don't just agonize and get mad because Donald Trump says something stupid. Organize. This is not about I'm against Egypt. Egypt are Africans too. I'm not against Sudan. I love the Sudanese. I'm not against the Eritreans. Kamilaha. Eritrea. I love all of Africa, and you should love all of Africa. The only way we're going to get it done is we all work together to shape U.S. Africa policy. And we got to shape the policy of the State Department. We got to shape the policy of the White House. We got to shape all of the policies. We also need to educate Americans about Africa. Very few Black Americans know what I know. Very few Black Americans been to Awassa, Harar, Aspire. I've been to all of those places. But very few other African Americans know. So you have to help educate us
about Ethiopia and about Africa. So I just want to say thank you for inviting me. I want to say Ethiopia Tekadem, but some of you will get mad. You okay on that? I don't want to start no fight. Yeah, I want peace. I don't want war. I want peace. No war. Yeah. Thank you very much. Okay, አሁን መኮንን ይቀጥላል። እሺ አቶ ዳኛቸው ከሎስ አንጀለስ ካሊፎርኒያ ለዚሁ ፕሮግራም ብሎ ካዘጋጆቹም አንዱ ነው። ለዚሁ ፕሮግራም ብሎ ከካሊፎርኒያ ነው የመጣው። እንኳን ደህና መጣ ወንድማችን በሉ። እግዚአብሔር ልዩነታችንን ወደ ጎን አድርገን አንድ ላይ እንድንመጣ ስላደረገን ስለባረከን ዝናብ ስላመጣልን ይሄ እንደ ምልክት ነው የማየውና እግዚአብሔርን ሁላችንም እናመስግን። ዛሬ ማለት የምፈልገው it's not too late እያንዳንዳችን አብሮ የሚሰሩ ሰዎች ዘመዶች ሰራተኞች ከኛ ጋር የሚሰሩ ዘመዶቻችንን የዚህን ሰውዬ አፍሪካ ላይ ምን አይነት ግፍ ያመጣ እንደሆነ ዶናልድ ትራምፕ ብንነግራቸው በተለይም ኢቫንጀሊካል ኢትዮጵያውያን በየአገሩ ያሉ ለሱ መምረጡን እንዲያቆሙ ብናረግ 1000 ቮት ትልቅ ለውጥ ያመጣል። 5000 ቮት ለውጥ ያመጣል። it's not too late it's never too late ግን ዋናው ነገር የሰውዬ ተመረጠም አልተመረጠም የኢትዮጵያ ጉዳይ አገር እንዳይኖረን የተነሱ ኃይሎች አሉ። አገር እንዳይኖረን ይህንን እያንዳንዳችን ተገንዝበን የራሳችንን ኢጎ ወደ ጎን አድርገን ጉንደት ስንል አድዋ ስንል አራመራ ስንል ወሬ ብቻ እየሆነ መጥቷል እና እያንዳንዳችን ይህንን የመጣብንን አደጋ የመኖር ያለመኖር ኢትዮጵያ ላትኖር ትችላለች። ይሄ ይግባን በደንብ እያንዳንዳችን ይግባንና በቃል ኪዳን ተቻችለን 80% በምንስማማበት ላይ አብረን እንድንቆም በ20% በማንስማማበት ላይ ቁጭ ብለን እንድንነጋገር በሰራዊት ጌታ እግዚአብሔር ስም ለምናቸዋለሁ። ኢጓችንን ወደ ጎን እናርገው። እውነት መነገር አለበት። ይህን ሰላማዊ ሰልፍ ለማድረግ እንኳን ብዙ ውጣ ውረዶች ወርደዋል። እዚህ ያሉ ሰዎች ብዙ ችግሮችን ፈተው እየመጡ እና መቻቻል አቅቶናል። እባካችሁ በዛ ላይ እንስራ። አገር ላይኖረን ይችላል በቅርብ ጊዜ። እባካችሁ እያንዳንዳችሁን ለእኛ አገር ላቆዩልን፣ በአጥንታቸው በደማቸው አገር ላቆዩልን አያት እናቶቻችሁ ስም እለምናችኋለሁ። ራሳችን እያንዳንዳችን ኢጓችንን እንግራ፣ አብረን እንስራ። አመሰግናለሁ። እግዚአብሔር ኢትዮጵያን ይባርክ፣ አንድነታችንን ይጠብቅልን። እናመሰግናላችሁ ዳኛቸው። ወገኖቼ በዚህ በዝናብ ሳያግዳችሁ ስለመጣችሁ በሙሉ እናመሰግናለን። ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኖራለች። ኢትዮጵያ በልጆቿ በጀግኖቿ ልጆቿ ተጠብቃ ትኖራለች። እግዚአብሔር ያክብራችሁ፣ አላህ ያክብራችሁ። በዚሁ ስብሰባችንን ዛሬ እንዘጋለን። የኢትዮጵያ ዲያስፖራ ተግባር ምክር ቤት ሁላችሁንም ያመሰግናችሁ። እንደዚሁም 10 ድርጅቶች ሁላችሁንም በሰላም ወደ ቤታችሁ ያግባችሁ። ኢትዮጵያ ትኖራለች። ጨርሰናል። አሁንም አጥብቀን ልንነግራችሁ የምንፈልገው አንድነታችን ላይ የሚጣሉ ልዩነቶችን በመካከላችን የሚያራግቡ ጆሮ አትስጡ። ኢትዮጵያኖች ብርቅ ነን። ሀገራችንን እናስቀድም። የሀገራችንን ጥቅም ብቻ እናስቀድም። በመካከላችን ልዩነትን ለመለወጥ ስንላይ እንቆተናለን እና ለዚህ ጆሮ አትስጡ። እናመሰግናለን። ልውረድ ታንኪዩ ስለመጣችሁ ጨርሰናል። ተመልካቾቻችን ፕሮግራማችን በዚህ ያልቃል። አሁን እሺ ቴንክ ዩ ሶ ማች። አሜን። ቴንክ ዩ ሶ ማች። በጣም ነው የምናመሰግነው። ፕሮግራማችን በዚህ ይጠናቀቃል። ለመሀል ቤተሰብ ለመዝጋት እገደዳለሁ። መልካም ጊዜ ይሁንላችሁ። ቴንክ ዩ ሶ ማች። በጣም ቻው ስል ቅር ይላል። መልእክት አለዎት? አቤት
እኔ እንጃ ተመርጦ የገባ ነው የሚመስለኝ። በጣም ግሩም ቤተሰብ ነው አይደለ? በጣም ምን አስተሳሰባቸው የላቀ ብዙ ሰዎች አሉ፣ መካሪዎች አሉ፣ ጥሩ እንትን የሚሰጡ አሉ። ያንን አይነት ሚዲያ አላየንም። ስለዚህ በጣም ነው የምንወዳቸው። በጣም አመሰግናለሁ። በጣም ሰላም ብለናል። እግዚአብሔር ይመስገን። እንደምን ናችሁ? Thank you so much. Hey! ይቅርታ ትንሽዬ እናዋራቸውና እንዘጋለን። ሰላም ብለናል። ሰላም ድግ እናመሰግናለን። በጣም መሀል ሜዳ I'm your supporter. Thank you. You're so nice. Thank you so much. Nice to see you there. Every time I had even God bless you. Thank you so much. ያው ለቡታጅራ ልጆች ነኝ። ሰላም ነው? አልሰጠውም። ኦኬ ወራ ቡታጅራ ይባላል። አቤት ሰላም ብያለሁ። ሰላም እሷ እንዳናግራት ልክ ነው። ሄሎ what's your name? Oh, do you want anything? Do you want to say anything about today event? Or Trump, whatever you like. Thank you so much. We love you. You love Ethiopia. እናመሰግናለን በጣም በእውነት You're beautiful. እማማ ጤና ይስጥልን። እንኳን አደረሰዎት ለዚህ ቀን። በዚህ ዝናብ ለምንድን ነው የተሰለፉት ዛሬ? ሀገር የለም መደገፍ ኢትዮጵያ ስለተጎዳቸው እሷን ለመደገፍ ኢትዮጵያ በእርሶ ድጋፍ ትኖራለች። እውነት እጅግ እናመሰግናለን። እግዚአብሔር ያክብርልኝ። ስማቸውን እንግዲህ በለጠ መኮንን ቆዩ። እዚህ ሀገር ከመጡ ዛሬ መልእክት ተላልፈዋል። ኢትዮጵያ አትወድቅም፣ አትሰበርም፣ ነፃ የሆነች ሀገር ናት። ነፃነቱን ጠብቆ ይታችን ልማት እየሰጠች ነው። እሺ Hello. We love you. Say something. Thank you so much. ከልብ አመሰግናለሁ በጣም። You're so cute. Thank you so much. አቤት። Hey. አያዋል ባለፈው ካየሁት ጀምሮ መከታተል ጀምሬያለሁ። በጣም እናመሰግናለን። በጣም ፕሮሞት ማድረግ አለብን። እሱም ሰምቻለሁ፣ አልሰራንበትም፣ እንሰራለን። እጅግ እናመሰግናለን። በጣም አቤት። እስቲ ደውልልኝ ላግኛቸውና እንግዲህ በሰው እጅ ላይ ያለሁት እንግዲህ እሺ ደውልልኝ። አብረን ከየት አገኘሽ? ታንሽና ኦኬ፣ ወደዚህ ላዙረውና ኦኬ። ቪዲዮ ላይ ነው። ፎቶ አይደለም ቪዲዮ ነው። ጀግና እንደዚህ ይከበራል። Thank you so much. ኢንተርቪው አድርጋት። Oh, hey, ከመይ ይሄን ጉዳይ እስቲ በትግረኛ
ዛሬ የተሰሙትን ለኢትዮጵያውያን ለኤርትራውያን ድምፅ ትንሽ ጨምር በደንብ ተናገሪ እጅግ እናመሰግናለን እጅግ ቴንክ ዩ ሶ ማች በጣም ቴንክ ዩ ኢትዮጵያውያን እንግዲህ ያያችሁ ነው እግዚአብሔር ይስጥልን በዚህ ዝናብ በዚህ ብርድ ስለመጡ ሂር ዩ ጎ ገበያ ነው እኔን ይቀርሰኛል እንዴት አየው ገበ ሰው ብርዱንም ዝናቡ በተለይ እግዚአብሔርም ረዳ ነው ለመጨረሻ ቀለል አለ ዝናቡ ኢትዮጵያኖች እስካሁን ላይቭ ነን በጣም ደስ የሚል ፕሮግራም ነበረ ሰው ነው እንግዲህ እንትን ያልኩት ያው ሀሳባቸውን እንዲሰጡ ያረኳቸው እንግዲህ መሃል ሜዳ ቤተሰቦች ተከታትለውታል ቴንክ ዩ ሶ ማች ጃንጥላ ሁለት ነው ያለኝ ይሄውና ያንተ ትልቁስ ትንሹስ እዛ መኪናው ላይ የነ ገበያ ነው አይ አቤት ላይቭ ነን ሰላም አይ ቲንክ ወይሽ ፖዝ አደርጋለሁ መልካም ጊዜ እሺ ቴንክ ዩ ሶ ማች በጣም ከልብ እናመሰግናለን እንወዳችኋለን ኦኬ ተመልካቾቻችን የዛሬን ፕሮግራም በዚህ እንጨርሳለን መልካም ጊዜ ተመልሼ እመጣለሁ